Inggih sane mangkin cerita yang titiang ide sang Brahmana keling mau baos sahe madulurang antuk baos ban-ban alon jeneng nara nado jeneng dewa sang Prabu murdaning jagat kiri-kiring madurel ujar jeneng padha sami napilwir sang nepinaga baos idewa sareng sami marep tekening bapa duke saneri yukti punika wantah padhot pisan dan bukti bapa dewa mausan unduk padewekan bapune ring sajroning raos bapune tonden ayo masihna mabukti nyen teu paman jane bapa motiang monyi jani bapu lakar mutiang nyen buat raos bapune apel wiranet raosang bapu dugas ani sibuliwat jani lakar kebuktiang pangsing cening nyenggo bobat krana kidro nyen jening sawireh nyen bapa liung raos totonan pangsing nyen buka bapa nyen kasengguh dadi anak bobong nyen dini do dewa sang Prabu dewa panjang jening sagasil liung jani dini di Perseban Agung jani makejang paru panjak idewone dini ado pinaka dadi saksin bapune ya jeneng wadua tanah sang saya maring bapa buko tatujuan bapune wateken parda bau dando datu mantri mekeja
apang sing nu nyenglah rasa sang sayo dekeneng paukudan bapuning ya Dabiune subah mati nah tuh cingakin jani ajak mekejang ada yang buku punyan biu ane subuh jani to mati jani to saksian nah ure bapo pang pesu bekas dino ane jani bapo lakar nguripang punyan biunin tuh gumanti apang presiden yang masih hidup turmaning pesu buah jate semat bio sampun mati hidup mabuah jalan janin tuh punyan biu nih totonan jani jalan irago jani kencanang bapo jani apang presiden saja hidup turmaning pang sidenya masih yo lekar pesu buah don biune ada dia gada Sri kalau punika sampun sane mangkin ide sang Brahmanukling nguripang kadi biune punika weh Dewa Ratu Agung saja jak dadi lumlum don gadang pisan nah iya jangan bawahnya lambe kita masih manut pisan tekening bawa sida sang Brahmanukling ngungguing buah nyane biune punika yukti punika mabuah sane lambe pisan nah bengong ida sang Rabu nyingakin utawi ngaksi pari indek sekadi asapunika ring ajeng ide sang Prabu mau sana bengong raris ide sang Prabu ngantenang nah biu mati hidup malih sekadi sapunika yukti kawisesane sang Brahmanukling biusane sampun punika mati turmaning sida sane mungkin kauripang malih merasi daya pesubuah sapunika taler manut ring sejeroning pangabden idone punika mangda presida metu buah janten punika mabukti rikala punika
Brahmana keleng mau ngararis rikala ninggalah sekadiasa punike lantur resida sang Brahmana keling sane mangkin mawali kide mawajane benang selam dadi putih siada bapa wih Idewo sang Prabu kita masih nang panjak iki ring Madura jani buin bapo muktiang ada yang berupa benang selem lakar bapo jani gentusin pang dadi putih ya. Hane selam dadi putih nah tupang saja yang buka munyen bapo jani buktiang cingakin ne jadi bapo lakar ngada ngane madra atraksi benang selem tenenan apang dadi putih ya ramangken putih warnanya maka sami raresane mangkin kecingakin oleh war panjak kiri kesane pinake dada saksi benang putih punika yukti benang seleme punika yukti mawarna putih ya